croeso I darlith flynyddol sefydliad Josef Herman. A croeso arbennig iawn I parchedig Aled Edwards unwaith yn rhagor. Ni'n gwerthfawrogi eich amser ac eich ymrwymiad Aled yn fawr iawn. Ac meddwl eto mae gennych chi yn rhithriol yn hytrach na yn y cnawd fel petai. O'n i'n really wedi gwerthfawrogi eich amser ac darlithoedd yn Caerdydd, a fyd yn Llanrwst. A wedyn llynedd gawson ni darlith gyda chi, ac oedd hynny'n amserol ac yn bwysig iawn. Ac ni yn gwerthfawrogi nawr chi wedi troi eich meddyliau a sylwadau a trafodaeth at yr holl syniad o sut mae'r gweithle wedi newid yn ystod y blwyddyn a hanner diwethaf ynglyn â'r yn sgil yr COVID a'r pandemic. Ac ni'n edrych ymlaen yn arw clywed beth sydd gyda chi ddweud ar hwnna. Ar ôl I Aled siarad, bydd yna gyfle I ni just trafod ychydig a wedyn holi ychydig y cwestiynau. So am y tro, edrych yn ymlaen yn fawr iawn I glywed beth sydd gyda chi Aled, a diolch yn fawr eto am eich amser ac eich amrwmiad. Diolch yn fawr, Paul. Wel, gyfeillion, gai ddiolch I chi am y gwahoddiad unwaith eto I gynnig sgwrs ar hawliau dynol a hynny ar cof wrth gwrs am Josef Herman. Mae'n braint cael gwneud hynny yng Nghyswllt yr Eisteddfod. Ond nid darlith ydy hon ar y cyfrif, ond sgwrs gobeithio rhwng cyfeillion. Ynglyn â mater sydd wedi pwysau'r nifer fawr ohono ni yn ystod y 19 mis dwytha yma, sef hawliau dynol oedd ei fewn I gyswllt gwaith, ac sut yr ydym ni yn ymdrin â'n gilydd ynglyn â gwaith. Yn gonfensiynol, y bydda rhywun yn medru dweud bod na nifer o elfennau a gwerthoedd rhyngwladol sydd wedi I crisialu oedd I fewn I gonfensiynau, sydd yn lliwio gobeithio y ffordd yr ydym ni yn cael yn trin oedd I fewn I gyswllt gwaith. Benodol mae rhywun yn meddwl am urddas, yn meddwl am degwch, am barch, a hefyd wrth gwrs o llu o gyfreithiau eraill mewn golwg y cwestiwn cydraddoldeb. Tydy'r hawliau hynny a dydy'r dyheuadau hynny ddim wedi'n gadael ni yn ystod y 19 mis dwytha yma. Ond wrth gwrs, ers dechrau Covid, mae yna lu o bethau mawr wedi digwydd sydd wedi newid os mynwch chi cyswllt gwaith. Mae o wedi effeithio arno ni mewn llu o ffyrdd gwahanol. Mae'n dibynnu ar ein gwaith ni ac yn dibynnu be da ni'n neud. A mae'r gwaith yn wrth gwrs yn parhau I newid bron wythnos I wythnos, fel y mae'r clefyd a'r rheoliadau a'r cynllawiau ynglyn â'r clefyd yn parhau I newid. A dwi'm yn credu bod ni allan o'r dyfroedd dyfnion hynny eto. Cwestiwn ydy, pa fath o hawliau sydd gan gyflogwyr os mynwch chi yn yr hinsawdd newydd yma I gadw golwg arno ni? A pa hawliau sydd ganddo ni I herio nhw ar hyn sydd yn ddisgwyliedig ohono ni? Ar ddechrau yr croi mawr, ac fel roeddwn ni'n dechrau casglu gwybodaeth, bod rhai bobl wedi dioddef mewn ffordd anghymesur yn herma y dioddefau'n tarsalwch yma. Ddo'r rhaid I ni ystyried beth oedd yn digwydd, nid yn unig mewn cantrefi, ond hefyd mewn gwaith. A fe ddaeth i'r amlwg bod cymunedau di I croen yn benodol, lleiafrifodd ethnig, yn marw ar raddfa a oedd yn anghymesur. Ac roedd gan hynny lawer I wneud ynglyn â oriau gwaith, amgylchiadau gwaith, y math o lefydd lle roedd bobl yn gweithio ynddo fo, yn arbennig yn y gwasanaeth iechyd, ac I ddadansoddi sut yr oedd gwaith yn effeithio ar amball I gymuned mewn modd gwbl anghymesur. Nid yn unig wrth gwrs I edrych ar y cwestiynau ynni hefo yr amrywiaethau, ond hefyd wrth gwrs math arbennig o gyflogaeth. Fe welson ni'n dod bod na effeithio
anghymesur hefyd ar y rhai hynny a oedd yn hunan gyflogedig. Yr arian, yr gefnogaeth iddyn nhw falle nid yr un fath ac y rhai ohono ni oedd mewn gwaith parhaol. A hynny wedi effeithio'n ddifrifol ar y rhai hynny a oedd yn hynna'n gyflogedig. Fe welson ni hefyd y newid mawr hwnnw i nifer ohono ni bod lleoliad yn gwaith ni yn newid. Oedd y 30% falle ohono ni i ddechrau y gweithio o gartra. Ond fe ddyblodd hwnnw mewn mater o ddyddiau. A nifer fawr ohono ni yn dechrau arfer efo gofod gweithio gartra, neu teithio i'r swyddfa neu i ryw le arall, ond yn gorfod gweithio oddi gartra. A honno os mynwch chi yn sgil newydd, yn draddodiad newydd, ac yn effeithio arno ni hefyd fel pobl. A mae wedi bod yn anodd i gyflogwyr fe ddwedwn ni hefyd i gadw golwg ar staff ac i annog staff. Ac mae gan gyflogwyr yn does hawl os ydyn nhw wedi mynegu hynny i fonitro tro sut ydyn ni yn defnyddio e-bust, rhyngrwyd, galwad a ffôn, data a lluniau. Ac falle bod rhai ohonyn ni wedi bod yn gyfarwydd â hynny mewn lle gwaith, mewn swyddfa, neu mewn man arall ydyn ni'n teithio iddo fo. Ond mae gwneud hynny o gartra hefyd yn rhyw fath o ymyrraeth fydda rhai ohono ni ddim allan gyfarwydd â fo. Ac yn gorfod falle bod yn fwy eglur y ffiniau hynny rhwng cyfrifaduron gwaith a cyfrifaduron adra, rhyngrwyd gwaith a rhyngrwyd cartra. Mi da ni hefyd wrth gwrs dal efo hawliau ynglyn â chwyno am y fath bethau. Fi allwn ni a dyma'r cyngor mae'n debyg ynde, os oes na anghydfod, bod ni'n trafod yr anghydfod hwnnw yn y lle cyntaf gyda'r cyflogwr, bod ni'n mynegu pryder ac yn ei gofnodi fo, ac os nad ydyn ni'n cael atebion sydd yn foddhawol i ni, fi allan ni wedyn yn gallwn mynd i fewn i systemau ac i brosesau cwyno mwy ffurfiol. Dydy'r pethau hynny ddim yn peidio bod oherwydd bod ni yn gweithio o gartra, a mae gennym ni'r hawl yn does i fynegu yn cwynion ac i wneud hynny fel pe byddan nhw yn hawliau dynol. Mae gennym ni urddas, galwad am degwch, gofyniad am barch ac mae'r rhaid hefyd i ni gael yn trin yn gydradd. Ac mae hyn cymryd sgiliau newydd ar gefn cyflogwyr a hefyd y cyflogedig i wneud hynny o'r newydd. Un peth wrth gwrs ydy edrych am gonfensiynau rhyngwladol. Fe allwn ni hefyd droi at gyfreithiau cydraddoldeb ac mynd trwy brosesau ffurfiol. Ac os nad ydyn ni'n cael atebion bod hawl yn y man gwaith, fe allan ni fynd at y Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol ac i geisio i ymyrraeth nhw. Yn arbennig os oes na ryw fath o racfarn neu gwahaniaethu bod hwnnw yn uniongyrchol neu yn anuniongyrchol. Fe allwn ni droi at y Comisiwn am gyngor a gweithiau hefyd am ymyrraeth. Ond falle bod na fwy o le i ni feddwl trwodd gyda'n gilydd sut y gallwn ni fel y cyflogedig a rhai sydd yn cyflogi i weithio'n well gyda'n gilydd, i ofalu bod y math o densiynau sydd yn mynd i godi yn cael eu lleihau a bod ni yn ymdrin â nhw. Be welon ni wrth gwrs ar ddechrau y cyfnod cloi, y clo mawr, bu oedd na gynnydd aruthrol mewn pryder, diffyg bodlonrwydd hefyd. Ac mae yna lu o asiantaethau wedi cofnodi hynny. Ac i'r gwirionedd yw hyn, dydy'r pryder hwnnw ddim wedi mynd oddi yno yn llwyr. Fel unigolion, fel cwmnïau a manna gwaith, mi da ni yn parhau i fod yn bryderus ynglyn â'n dyfodol ni. Boed hynny yn herma yr ariannol,
bod o yn herma cyflogaeth ac arian. Mae pethau mae gyd yn dydy yn effeithio arno ni fel unigolion. Y beth arall yn effeithio arno ni erbyn hyn wrth gwrs, ydy bod ni wedi'n ymbellau o ddiws yn cyfeillio ni. Lle byddwn ni falle ar un cyfnod y medru siarad os y ddesg neu'r bwrdd efo cydweithiwr. Erbyn hyn, mae'r rhaid i ni fynd trwy brosesau gwahanol i wneud hynny. Mae yna beth trafod hefyd, yn arbennig yr hynny sy'n gweithio mewn swyddfeydd, bod y ffordd rydym ni yn diodda pwysau gwaith hefyd wedi cynnyddu a newid. Mi ydym ni falle wedi bod yn fwy wedi'n cloi i ebyst. Rheini yn llifo i'n cyfeiriad ni, falle cyn gymaint ar yw 30 gwaith yr awr, mae ffigurau y medru bod yn frawychus. Dwi'n lled yma hefyd bod ni wedi codi y tacla bychan yma, y dwi'n siarad efo fo rwan, yr iPhone yn digwyd bod yn fach o si. Mae nhw wedi cael eu cynllunio fel yn bod ni yn eu codi nhw, ac yn eu codi nhw'n aml. Boed hynny ar gyfer Twitter, Facebook, WhatsApp. Ac falle bod rhai ohonoch chi wedi sylwi lle byddai yna falle o'r blaen un cyfrwng o fynd trwy'r e-bost ac roedd modd i reoli fo'n well. Yma'r holl lwyfannau yna ar y cyfryngau cymdeithasol yn taro ni o sawl cyfeiriad. Ac yn yr ystyr yna, mae rhaid i ni edrych ar ôl yn hunan. Mae rhaid i ni geisio, os gallwn ni, ystyried o ddifri hunan les. Ac mae'n berffaith briodol yn dydy i ni feddwl trwodd beth mae hynny yn ei olygu. Mae yna dechnegau yn does fel boda dynol gallwn ni ddefnyddio i lehau y pwysau gwaith hwnnw. Fe allwn ni, os ydym ni'n nôl i ddesg, fe allwn ni godi yn amlach, cymryd toriadau yn fwy aml sydd yn galluogi ni i feddwl o'r newydd ac i falle cael ysbaid o fod yn styc, os mynwch chi, wrth y ddesg. Mae'r rhaid i ni, os mynwch chi, fynnu lles a mynnu urddas. Mae'r pethau yma i gyd yn bwysig. A mae'r rhaid i ni ganfod ffyrdd newydd o fagu cyd berthynas. Mae yna gyfrifoldeb moesol fe dybiwn ni ar gyflogwyr i fod yn wasanaethgar wrth arwain. A mae hwnnw'n un o'r pethau sy'n cael ei wthio erbyn hyn yn erma rai hynny sydd yn ymwneud yn benodol a lles yn y gwaith. Well-being. Ac yn hynny o beth, mi all cyflogwyr ofalu bod nhw'n gofyn i'w staff sut maen nhw'n teimlo. I gysylltu mewn ffordd sydd ddim yn heriol ac yn fygythiol, ac i wrando. A rhoi cyfle i rhai hynny sydd dan gyflogaeth, i gynnig i atebion, i gynnig falle syniadau newydd ar gyfer amgylchiadau newydd, ac i wneud hynny o ddifri. Ond yr hyn sydd yn bwysig wrth gwrs yn y prosesau hynny i gyd, ydy bod y cyflogwr yn gwneud hynny yn ddidwyll. Hynny yw bod o'n golygu rhywbeth, bod o'n real, a bod na ddeinamig sydd yn mynd ar led o gwmpas gwaith sydd yn galluogi ni i fod yn llawer mwy cwrtais, gofalus a theg gyda'n gilydd. Ond dwi'n credu bod hynna yn gynnyddol yn mynd yn heriol. Da ni ddim wedi dysgu, dwi'm yn credu, bod y normal newydd fel mae rhai bobl yn ei fynegu fo yn hawlio rhesymol newydd. Bod ni o'r newydd yn diffinio ac yn parchu'r hyn sydd yn rhesymol. Oherwydd fydda'r hen rhesymol ddim bellach yn berthnasol. Mae rhaid i ni roi lle i bobl. Mae rhaid i ni ddeall beth ydy i dyheadau nhw a hefyd beth ydy i prydero nhw. I mi, mae'n anorfod a dwi'n credu dyma dristwch y peth. Fel y mae pwysau gwaith yn cynnyddu arno ni,
fel yn bod ni'n canfod yn hynny'n mewn sefyllfaoedd sydd yn wirioneddol anodd. Mae'r rhaid i ni fyw gyda reality bod yr hen bethau a oedd yn gyfarwydd ac yn gysegredig i ni yn gwegian. Mae hynny'n digwydd yn herma diffyg o ddefgarwch ynglyn â bobl sydd yn anabl yr enghraifft. Lle roeddwn ni wedi gwneud camau breision ymlaen, nid yn llwyr, ond nifer o gamau i ofalu bod yna addysiadau rhesymol yn cael ei gwneud mewn mannau gwaith. Falle erbyn hyn bod hynny yn gwegian. Mae cymunedau ffydd lleafrifol yn dweud bod yna bryder cynnyddol ar y ffordd mae nhw'n cael ei gweld a'i trin. Ac falle bod ni'n mynd yn ôl yn y pethau hynny, nid yn unig yn y gymdeithas yn ehangach, ond hefyd mewn man gwaith. I ni fel Cymru falle, da ni'n dychwelyd i'r cwestiwn o hil, i ymyryd â bobl oherwydd pwy ydyn nhw. Dwi'm yn gwybod amdano chi, ond dwi wedi hen ymlino, yn wir wedi blino hyd syrffed efo'r ffordd y mae elfennau yn y wasg Brydeinig yn trafod Cymru. Weithiau mae'r newyddiaduraeth yna yn wael yn herma cywirdeb. Er enghraifft, un newyddiadurwr yn dweud gallwch chi gyrraedd y ffin efo Lloegr o fewn awr. Wel, fe wyddo ni bobl sy'n Bemro, fe wyddo ni bobl Aberdaron yn Caergybi, dydy hwnna ddim yn wir. Mae yna erthyglau hefyd sydd wedi dychwelyd at y syniad yma bod enwa yn lluoedd ni yn anodd i'w dweud. A hefyd mae yna'n syniad yn does rwsyd neu gilydd bod ni'n gwneud cam a'n plant ni drwy ddysgu Cymraeg iddyn nhw. Mae cyfeillion hefyd o lefrifoedd ethnig yn dweud bod hwtha yn teimlo'r un bygythiad yn cael ei herio ar y strydoedd a diffyg ymynedd gyda nhw. A mae'n anorfod y dybio ni bod hynny yn canfod ei hun mewn man gwaith. Pan mae bobl yn gwynebu pryderon newydd, pan maen nhw'n gorfod gwynebu heriau newydd ac addasu ar eu cyfar nhw. Felly mae yna alwad o'r newydd i ni fynnu yn hawliau, i ni fynnu urddas, i fynnu tegwch ac i fynnu cydraddoldeb. Mi fyddai yn annog bobl os ydy yn ddiogel iddyn nhw wneud hynny, yn arbennig mewn cyswllt gwaith, i herio ambell i beth sy'n cael ei ddweud, i herio ambell i beth sydd yn ymarfer gwael a sydd bellach yn gwreiddio yn ytrach na gael ei herio. Mae'r rhaid i ni herio hefyd agwedda ac ensyniadau. A mae'n rhaid i ni herio rheoliadau sy'n cael eu gosod yn gyffredinol ar bawb, ond sydd yn effeithio ar rai ohono ni yn wahanol ac mewn modd anghymesur. Da ni hefyd falle wedi dychwelyd at yr hen fwgan hwnnw o'r iaith Gymraeg mewn man gwaith. A mae'r rhaid i ni fydybio ni dychwelyd at y cyfreithiau hynny sydd yno yn deddfa cydraddoldeb, i ofalu bod hynny ddim yn digwydd. Mi da ni byw mewn sefyllfa anodd, sefyllfa heriol. Ac oherwydd hynny, mae rhaid i ni ailafael o'r newydd yn yr egwyddorion a'r gwerthoedd hynny sydd wedi lliwio hawliau dynol ers hanner canrif neu fwy. Ond dyma'r dasg i ni heddiw, yn yr oes ydyn ni'n byw ynddo fo. Mae'r rhaid i ni ganfod fynacil yr newydd i egluro wrth y byd bod ganddo ni hawliau a bod ni yn imynnu nhw. Ac rwsyd neu gilydd fel roeddwn ni'n dweud yn gynharach, mae'r normal newydd sydd yn agor o'n blaenau ni yn gorfod gwynebu rhesymol newydd. Ac os ydy pobl yn cael eu cam-trin, identity nhw, i personoliaeth nhw, yr hyn yr ydyn nhw, mae rhaid herio a gwneud hynny. Ac yn wir, mae rhaid i ni ddefnyddio pob proses, polisi a gwaith,
pob proses yn yma cyfraith gwlad a confensiynau. Ond yn fwy na dim, mae rhaid i ni ddweud yn dweud. I ddweud o yn eofn, i ddweud o yn ofalus, ac i ddweud o yn gywir. Ac falle bod rhaid i ni ddysgu o'r newydd. Sut yr ydy ni yn herio pethau sydd ddim yn iach, ddim yn deg, ac ddim yn fuddiol i ni. A dyma y peth sy'n bwysig i ni gloi ynde. Fe wyddon ni bod aelodau staff sydd yn ddedwydd, yn hapus, yn teimlo bod ei gwaith yn cael ei gwerthfawrogi yn fwy cynhyrchiol. A mae gen i bryder, os nad rydyn ni yn rhoi yr egwyddorion hynny yn lyngar yn y ffordd rydyn ni'n trin hawliau yn y gwaith, mi fyddwn ni yn mynd yn llai cynhyrchiol ac yn talu pris enfawr y dybiwn ni yn herma sut rydyn ni'n teimlo fel pobl sydd yn gyflogedig, pobl sydd yn cynhyrchu pethau, a phobl sydd yn ceisio bod yn greadigol. Fe ddywed yr rhai gorau yn y misydd yma, mae un o'r pethau sydd yn bwysig i ni fel bodau dynol, tu hwnt i gymdeithasu, tu hwnt i gael yn gwerthfawrogi, ydy bod ni yn gafael fel unigolion ac fel mannau gwaith hefyd, i bwrpas, bod ni'n diffinio'r pwrpas yno, a bod ni'n defnyddio y cyfan sydd yno i ofalu bod y pwrpas hwnnw yn cael ei wireddu. Chydig o sgyrsiau, chydig o meddyliau ni yn yr oes rhyfeddol yma sydd yn newid yn amgylchiadau ni gyd. Adra, mewn mannau cyhoeddus, a hefyd yn y gweithle. Diolch fawr a gobeithio gwych chi Eisteddfod rithiol arbennig o dda. Diolch yn fawr, Aled, am y sgwrs diddorol, amserol iawn yna. Ac yn i mae'n cwestiwn cyffredin yn y lle cyntaf mewn gwirionedd, a cwestiwn mewn un ffordd bersonol, ond i'n meddwl bod lot o bobl yn mwyn gwybod, sut ydych chi fel rhywun sydd yn rhedeg sefydliad wedi ymdopi yn y gweithle yn ystod yr blwyddyn diwethaf? Wel, mae wedi bod yn eithriadol o heriol. Dwi'n siŵr bod ni wedi gwneud camgymeriadau. Dwi'n siŵr bod ni wedi cael ambell i beth yn gywir. Fe fydd o'n rhaid i ni fel tîm bychan i wahanu a peidio bod yn y swyddfa, a da ni ddim wedi dychwelyd iddi yn llawn hyd yma. Hynny er mwyn diogelu yn gilydd a'r cyhoedd. Ac fel pa barat, da ni wedi gorfod canfod ffyrdd o gyfarfod yn rhithiol, a da ni wedi cyfarfod bron yn wythnosol fel tîm, i ofalu bod ni yn trafod ac i cadw bethau mynd. Ond yr un dwi'n credu oedd yn anusgwyl iawn i ni oedd bod ni wedi cael yn tablu di fewn i gynllun gwaith, doeddwn ni ddim wedi gynllunio na'i fwriadu, ac i drafod pethau fel cae eglwysi, cae addoldau a chapeli, gofalu bod bobl yn ddiogel. Ac wedyn mi gafon ni gryn dipyn o waith efo penalyn yn rhyfedd iawn, efo y sefyllfa nof o gosod Cysfyd Lloches, ac i wneud hynny o bellter y digwyddiadau hynny yn un bych y pysgod yn Penforo. A hefyd gorfod i gymod wedyn a perswadio'r cyhoedd a ddolwyr i fod yn ddiogel dros y Nadolig. Ac ers hynny, da ni wedi bod yn weithgar hefyd yn trio perswadio bobl ar y cyfryngau cymdeithasol yma i ofalu bod nhw'n cael eu brechu. Ac mae'r gwaith yna dal yn mynd ymlaen, a mae o'n eitha heriol i wneud o bellta. Mae un peth sy wedi bod yn y newyddion tipyn yw'r broblem mae pobl wedi ffindio wrth iddyn nhw gweithio gartre, yw cael y cydbwysedd rhwng cartre a'r gwaith. Ydych chi wedi dod ar ei draws y syniad yna, ac sut ydych chi fel cytun wedi ymdopi gyda gen? Wel, yn herma cytun ac eglwysi, wrth gwrs, y lle mae wedi bod yn wahanol ydy sut y medrwch chi arddel gweinidogaeth yn rhithiol felly. Ac mae nifer o weinidogion wedi dysgu'r grefft hynny, wedi bod yn eithriadol o greadigol, os gael ddweud, yn herma darparu gwasanaethau. A fydda fel arfer yn digwydd mewn capal neu eglwys neu mewn mosg neu synagog,
ac yn canfod y ffyrdd i wneud hynny yn wahanol iawn. Beth sy'n yn y cefndir, wrth gwrs, ydy, yn Herman golchiadau gwaith a hawliau, mi da ni dal yn mynd i'r un hawliau i urddas, i barch, i degwch ac i gydraddoldeb, oedd hynny yw ganfod yn y cartra neu yn y lle gwaith. Ac falle bod rhai bobl wedi i ganfod o'n heriol hefyd, sut ydych chi'n delio, fel yn deud yn gynharach, efo cwestiynau fel cadwriolaeth ar oriau gwaith, cadwriolaeth ar beth sy'n digwydd ar y we, ar e-bost. A da ni gyd wedi gorfod dysgu sgiliau newydd oherwydd hynny. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud y rhagorol, ond dwi eto i ganfod unrhyw un sydd wedi gwneud y cydbwysedd yma'n berffaith. Mae pobl yn sôn am y syniad hefyd o'r llwyr losg neu burnout yn broblem nawr, gan fod mae pobl yn meddwl am y gwaith trwy'r amser, mynd i'r gwely, meddwl am y gwaith, edrych na medru roi naillti. Ac wrth gwrs y peth arall wedyn, dyw'r cefnogaeth ddim da pobl fel oedd o'r blaen pan yn mynd i'r swyddfa, a wedyn cael y rheolwr wedyn i drafod gwaith yn ai'n helpu beth bynnag. Y ffaith mae pobl yn nysig nawr, a dyw hwn hefyd yn effeithio sut mae pobl yn gweld eu hewliau fel gweithwyr, na hynna hefyd fel cyflogwyr. Wel, dwi'n meddwl yn trafod yn gynharach, dwi'n chi'n gwybod, mae'r elfen yna o bwysau gwaith wedi cynnyddu. A mae hwnna yn deillio o'r ymdeimlad yna o unigedd, o beidio cael anogaeth, i beidio cael cyfarwyddyd. A be da ni wedi ganfod ydy bod yr ymdeimlad yna o bryder, bod o bron a wedi bod yn gyson, dydy hwnna ddim wedi mynd i ffwrdd. Ac mae'n dibynnu ar y math o waith sy'n ganddo ni, bod ni'n gweithio mewn swyddfa, bod ni'n gweithio mewn busnes. Mae yna lawer iawn ohono ni, wrth gwrs, yn poeni a fydd y gwaith yna yn parhau. A'r gair pwysig yn yn hoes ni, dwi'n credu, a rhaid ni ddysgu hwn fel, beth yn galw, rhesymol newydd mewn normal newydd, ydy bod ni yn gorfod dysgu yn gynyddol am hynna'n les. A mae hynna'n golygu pethau bach fel crwydro ddi wrth y tacla yma sydd yn rhwymo ni. Bod ni'n magu disgyblaeth newydd efo pethau fel e-bust. Mae heini wedi llifo i'n cyfeiriad ni. Ydy bob un ohonyn nhw'n angen rheidiol. Ydyn nhw yn gwneud i ni deimlo yn drist oherwydd bod ni'n methu ymdygymu â nhw. Mae'r tacla bach yma, yr iPhone fyddai ni ddefnyddio. Wrth gwrs mae'r iPhone wedi cael ei gynllunio i ofalu bod fi yn mynd yn gaeth i'w godi fo. Bod hynny trwy Twitter, Facebook, WhatsApp, beth bynnag sydd yno fo. Ac mae o'n fasnachol anghenfidiol i'r bobl sydd yn gwneud yr orffer yma sy'n mor ddefnyddiol i ni, bod nhw yn cael ni i defnyddio nhw. Ac falle bod rhaid ni ddysgu disgyblaeth o ddweud, wel, na, mi fedrai adael llonydd i hwnna am y gwpl oriau. Mi fydda'n oibio hwnna, ac falle i ddeud wrth amball i gydweithiwr, ydych chi o ddifri angen yr e-bost na atai. Pan bo chi yn meddwl bod fi'n gorfod delio fo hwn, pe bydda ni mewn swydd yfa falle 10 mlynedd ar 20 yn ôl, mi fydda ni falle'n digymod am wedi delio fo 20 llysur y dydd beth yna gydio. Ond erbyn hyn, mae yna lled yma bod o yn agos yta 2,000 o gysylltiadau bron bob wythnos i ni. A mae hwnna yn drech ar bobl, a mae'n mynd yn waith. A dwi'm yn credu bod ni wedi canfod y sgiliau i ddweud na. Y sgiliau i ddweud na. Yeah. Dwi'n cofio llynydd. Y brawddeg sy'n fi'n cofio'n glir o'r daliad llynydd oedd y busnes yma o hewliau i fyw. A pobl wedi colli'r hewl i fyw. Petai oedd un brawddeg am eleni, byddech chi moyn i ni gofio. Beth bydde fe? O, fe fyddwn i'n dweud, yr hawl i fyw gyda lles a gyrddas a pharch, y pethau yna i gyd. A dwi'n credu bod ni falle yn ystod yr amgylchiadau eithriadol yma wedi methu byw a gyrddas. A hwnna dwi'n credu ddylan ni ddychwelyd ato fo. Ac mae hwnna, wrth gwrs, gyda sawl gwyneb a sawl cymhlethdod iddo fo. A gweithiau mae'n rhaid i wneud o yn herma bod yn hynna'n barchus, yn barchus o bobl eraill, ac i ddweud
falle ddylen ni arddel ffin yn fan hyn. Dweud na, dweud ia, dweud nawn ni hwnna eto. A dwi'n credu bod sgiliau hynny falle ddim wedi'w dysgu gan bawb. Ac yn fan hyn, dwi'n meddwl bod rhaid i ni gael arweinyddion, a sicr dwi ddim yn un ohonyn nhw, arweinyddion sydd yn wasan isgar. Hynny yw bod chi ddim yn cyryddu a bod chi ddim yn gwthio bobl, ond bod chi yn dweud yn y cyswllt unigryw yma beth am bod yn garedig, beth am annog a beth am ysgogi bobl i fyw gyda hynna'n les mewn golwg. Diolch. Mae gen i cwestiwn ynglyn â'r bobl ag anghenion arbennig a'r abledd. Ni'n gwybod yn ystod y pandemig, mae ffigurau diweddara i ddweud 68% o boblogaeth pobl wedi marw yng Nghymru yn ystod y flwyddyn diwethaf wedi bod yn bobl anabl rhyw ffordd na gilydd. Ac ni'n gwybod dim ond rhyw chwater ar y mwyaf yr poblogaeth Cymru sydd pobl gyda wahanol anabledd. Ti'n golygu mae rhywbeth mawr wedi mynd o le yn y busnes hyn. Ar ben hynny, ni'n gwybod mae'r pobl ag anabledd yn gweithio, ond mae rhan fwy o helaeth ohonyn nhw ddim yn cael swydd cyflogedig, ond yn gweithio yn gwirfoddol. Maen nhw'n gwirfoddoli i wneud wahanol bethau, gan fod am wahanol resymau cyllidebol. Ond yn ystod y pandemig, dyma'r un o pethau sydd ddim wedi bodoli, sydd ddim wedi bod yn bosib y pobl. Beth chi'n meddwl dylen ni fel cynulleidfa, fel cymdeithas, dylen ni wneud ar gyfer y sector pwysig yma o bobl sydd wedi dioddef mwy na neb arall o fewn y sector ni. Sut chi'n meddwl dylen ni fynd ati i helpu a'i rôl nhw a hefyd hawliau nhw wrth iddyn nhw fod yn y gweithle, os yw e'n cyflogedig neu gwirfoddol? Wel, da ni'n gwybod yn dydyn nhw, da ni wedi bod yn dda yng Nghymru ar mapio yr hyn sydd yn anghymesur yn sgil COVID. Da ni'n gwybod bod llefrif oedd ethnig wedi dioddau, a fel ydych chi'n dweud, da ni'n gwybod bod yr anabl wedi dioddau mewn ffordd gwbl anghymesur. A dwi'n credu dyletswydd cyntaf yn nifel cymdeithas ydy cadw cofnod a mesur, a ffurfio polisi sydd wedi cael ei liwio gan yr hyn da ni'n ei wybod yn hytrach na'r hyn da ni yn ei anwybyddu. Dwi'n credu bod na le i'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol bod yn llawer mwy eofn yn amddiffyn unigolion ac yn dadansoddi beth sydd yn digwydd ac yn herio hynna statudol ac i gymryd ambell i achos i fyny. Ac un o bethau dwi wedi bod yn rhwm a bod yn ystod yr wythnosau dwytha yma ydy dadansoddi sut rydych chi'n trafod moeseg y brechu. Ac ydych chi wedyn yn dweud i bob pwrpas y lles yr economi da ni yn aberthu rhai mathau bobl sydd yn regus. A dwi'n credu bod o yn hen bryd i ni gael yr ail drafod hynny ac i ddweud, ylwch, dydy hyn ddim yn gorwedd yn dda efo gwerthoedd ni, na hyn sydd yn cyfrif i ni. Ac mae hynny yn mynd yn ôl ac i ddweud, mae'r unigolyn yma yn cyfrif. Mae'r unigolyn yma yn gydradd ac i fyny hynny. Ond dwi'n bryderus iawn bob bod ni wedi mynd yn ôl flynyddoedd yn herma diogelu bobl sydd yn anabl. A maen nhw wedi mynd yn angodd yn herma yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Mae Llywodraeth Cymru yn trio, ond fe wyddon ni bod yr ystadegau yn gwbl frawychus. Credu yn amser ni wedi dod i ben, Aled. Diolch yn fawr iawn yn gwybod beth ni'n gallu trafod am awr to. Mae mor hyfryd gweld chi eto. Ond so ni'n dweud diolch yn fawr iawn i chi am eich amser. Oh. Diolch yn fawr am y darlith. A diolch am eich gwaith a ymroddiad er mwyn pobl ac er mwyn Cymru. Diolch yn fawr iawn, Bo. Hyfryd iawn. Hwyl fawr. Tra.